Hun nauta Nipi kal 20na, Ninga ni. Lai Siangtho masa ah Ruth a lian 1, a neu 1, 3 pan 6, 14 panin ah 16, 22nate sungah Pasian in Ruth-te tungtawnin ah Elimelek nupate tungtawnin ah cihtakna le zuihngamna, sepngamnate, itna takpite i neih theihna ding hong gen nuam hi. Hih thu ah i et ciangin ah itna a thupi pen, itna sungah zong a takpi a itna, a nungta itna Topa in deih hi cih phawk thei ding hi. Hun khat lai-in ah thukhente in Judah mite a uk lai hun sungin ah Bethlehem khua ah a gam sungah kial nakpi in tung a, tua tak ciangin ah Elimelek le Naomi te nupa in ah ta nih nei in, tapa nih nei in ah, tua a tapa nihte tawh koi lai pai hiam cih leh Moab gamah pem uh hi. Moab gamah hong pem uh ciangin ah kum 10 bang tua Moab gamah tengin ah a tapa tegel in ah Moab mite tenpih uh a, khat pen a mo, khat pen Orpah hi a, a dang khat pen Ruth hi. Tua tak ciangin ah tua Moab gamah ten sung un ah Naomi pasal Elimelek in ah sihsan hi. Tua bek hi lo in ah a tapa tegel in zong sihsan leuleu ahih manin ah Naomi pen a mo tegel bek tawh amau teng thum bek Moab gamah om ta hi. Tua ahih manin ah Naomi in ah, na nungsa uh zuan un, ka pasal lah si ta, no na pasal uh lah si ta. Tua ahih manin ah ei a ding lametna om nawn lo hi, ta neih ding lametna om nawn lo hi. Tua ahih manin na nungsa uh zuan un, ken ta zi pasal nei ding, ta nei ding ci-in ah hi leh zong no ngak zo nawn lo ding hi uh teh ci-in ah a mote itna lianpi, deihsakna lianpi mah tawh a nunglam zuan leh hoih zaw ding cih ngaihsutna tawh a mote aw nem takin ah na nunglam zuan un ci-in sawl a. Tua banga a cih ciangin ah ama gen pen man mahmah ahih manin ah a mo khat Orpah in ah, hi mawk mah ve, ka teeknu in a pasal nei zongin ah ta nei ding zong kingak zo tuan lo dia, ka pasal lah si ahih ciangin ah ta neihna lampi om nawn lo ci-in ah Orpah in ah aw dam tak mah tawh, itna lianpi mah tawh a teeknu nusia hi. Nusia in ah nunglam zuan hi. Tua tak ciangin ah Ruth in ah a teeknu nusia nuam peuhmah lo in ah, bangci hiam cih leh tua khit ciang Pasian a mite veh in ci. Pasian in ah a mite veh in ah Judah gam, Israel gamah an khingte piangin ah nuntakna nuam ta ahih manin ah Moab gam panin ah Bethlehem khua ah a ciah dingin, Bethlehem khua ah a ciah dingin ah Naomi in a sawm ciangin ah Orpah in nungkik in ah Ruth in zuisuak hi. A zuihsuak ciangin ah a teeknu Naomi in ah bangci hiam cih leh, aw, en in, na sanggamnu in a mipihte le a Pasian kiangah ciah kik khin hi. Nang zong amah tawh ciah in ci-in ah a monu deihsakna lianpi tawh Ruth kiangah thu gen hi. Ruth in bangci-in dawng hiam cih leh, nang ka hong zuih lohna dingin kei hong sawl tentan kei in, bang hang hiam cih leh na paina peuh ah kong zui ding a, na tenna peuh ah kong teng ding hi. Na mipihte keima mi mah hi ding a, nangma Pasian in keima Pasian ahi ding hi, ci-in ah Ruth in a teeknu pen a nusiat sawm loh zia, a kam bek tawh it lo in ah a nuntakna, a itna khempeuh tawh a itna lak hi. Tua ahih manin ah Naomi le a monu Ruth pen Moab gam panin ah hong ciahkhia in ah Bethlehem khua hong tung uh a, tua lai hih thu i et lian ciangin ah Pasian hong itna, hong nusiat loh zia, bangzah tan haksatna tuak ta leng aman hong itna bei ngei lo, hong khahsuah ngei lo ahihnate i phawk ding banah mote in zong i teek i pite hih zah dongah itna i neih nak leh thupha a tamziate zong i theih ding zong a thupi ahi. Mote a dingin ah bang ngaihsun ding? Na minamte, na mipihte, na minamte, keima mipih minamte hi henla, nangma Pasian, keima Pasian hi ding hi. Na om omna, na paipaina kong pai ding a, na tentenna kong teng ding hi. Na sihna kei hong ka si ding hi, a ci tang hial. Monu etteh tak ahihnate zong tua ki-itna thukzia Pasian in hong hilh nuam hi. Tua tungtawn mah in ah Pasian in mihingte hong itna zong lak a, tua tham lo in ah hih lai munah zong Matthai lian 22, a neu 34 pan 40na i et ciangin ah bang ci hiam cih leh Jesu in Sadusite kam a dongkhak lam Farisee-te in a theih uh ciangin a kikaikhawm uh hi ci. Sadusite i cih pen thawhkikna om lo hi ci-a, thawhkikna a um lo mahmah mite, mipil mahmahte mah hi. Tuate thulotna pen Jesu in dongtakin ah khaktan ziau ahih lam a theih ciang Farisee-te kipilsak ahih manin ah Jesu kam dongah thangsiah in awksak dingin ah kikaikhawm uh a, Jesu kiangah, "Sia aw, thukham sung pan bang thupiak lianpen hiam?" ci-in a dot ciangin ah Jesu in denga Ruth te ta mah bangin ah, "Topa na Pasian na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na ngaihsutna khempeuh tawh na it ding hi. Hih in a lianpen le a masa pen thupiak ahi hi. A nihna in tua mah tawh kibang hi. Nang le nang na ki-it bangin na vengte zong na it ding hi," ci-in ah Topa Jesu itna mah tawh na khum hi, na dawng hi. Tua ahih manin ah na Topa Pasian na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na pilna khempeuh, na ngaihsutna khempeuh tawh it ding cih pen a masa penpen hi ci. Tuni-in ah itna, i kampi bek tawh it ding lo in ah, it cih ciang ama thu mang, ama thu zui ding. Ruth in a teeknu it in ah, a teeknu Naomi it ahih man a kam bek tawh it ding ci lo in ah, a nuntakna mahmah tawh a tuntunna, a ciahciahna dongah zui-in khoih-in vak hi. Tua ahih manin ah tua mah bangin tuni-in ah Topa Jesu in ah itna ah i lungsim khempeuh, pilna khempeuh, i hatna khempeuh, i kha khempeuh tawh it masak ding deih a, a nihna eimah ki-it bangin mite zong it ding, i vengte zong it ding ci hi. Tua mah eimah ki-itna i cih ciangin ah i ki-it leh i pumpi le i kha eimah mah i ki-it masak kul a, bangte sem leng kei a dingin hoih a, bangte ne in dawn leng kei a dingin sia thei hiam, bangte in siasak hiam ci-a tuate ngaihsun a kidop ding. I kha a sisak thei nasepnate le ngaihsunnate le kampaunate ahi zongin, i kha a nungtasak lo lampi totnate ahi zongin, ngaihsun a eimah le eimah i kiteldot a i ki-it banah, tua i ki-it khit ciang mite ki-it thei pan hi. Eimah ki-it lopi in ah mite hong ki-it thei lo hi. Tua na vengte cih ciangin ah ei tawh a kinai a om penpente hi tawntung. Tua pen innkuanpihte, i pasal, i zi, i teek, i pite ahi zongin innkuanpihte, tua banah i veng i pamte le i kithuahpih zum sung ahi zongin, sang sung ahi zongin, lampi ahi zong, khualzinna ahi zongin, i kithuahpihte pen i vengte hi a, tua pen eimah ki-it mah bangin ah amaute zong it dingin Topa'n tuni-in ah hong deih hi. I omna ciatciat ah Pasian deih pen bang hi mawk hiam? Pasian a masa pen a masak tawntung ding. I sepna i bawlna khempeuhte le i neihsa i thatangte ahi zongin, i hunte, i pilna, i siamnate Pasian a dingin a masa pen, i hunte zong a masa pen a, i sum i paite zong a masa pen a, Topa minthanna, Topa tungah lungdam kohna, Topa thuphate a ihnate phawk a, Topa a ding a masa pen a i ngaihsut ding thupi hi. Tua man Topa masak tawntung ding cihna hi. A nihna, eimah ki-it bangin ah mi khempeuh i it theih ding Topa in lunggulh a deihsak hi. Tua ahih manin ah Ruth in a teeknu Naomi it in ah a kep a khuai a a nusiat het loh mah bangin ah en tua itnate mah Topa in hong deihsak ahih man tuni in ah tua teektate ki-itnate hong theihsakna tungtawnin ei zong ei le ei ki-it banah i lawm i gual ei tawh a kinai peuhpeuh mi i it tawntung ding, i kithuahpih peuhpeuhte, a nawngkaisak a itte, a huhte, a nuamsasakte, a picingsakte itna dingin ah Topa in a za ngaite khempeuh thupha tampi tawh hong vuk ta hen. Nakpi takin ka lungdam hi. Topa in thupha hong pia ciat ta hen.